Tabi bala mayuh sereta enggau semua kita ke endang rindu ninga cherita Empulu tu. Diatu udah ku ke ngetu enda lama kitai begulai baru berengkah ari tusun ti ke 165 tu. Sebedau ku nusi Empulu tu ke ujung agi Aku ka terubah tu en tadi minta ampun meh sekali agi laban uhh nyau ngelengka ka kita enda lama galai kita nya nyau enda ngetu ngetu betanya nama kebuah ku nya nadai datai. Cerita Empulu nyau enda ditampung. Pia ku jaku kita tau bisi ngirum ka pesan ngagai aku. Nya alai enggai enda madah baru ga tudah aku tu laban aku enggai dikumbai kita nipu ngetu enda madah. Nya alai berengkah ari 20 hari bulan tu tadi nyentuk ka 24 hari bulan aku nya begulai enggau 54 iku bala bukai. Nemuai kami nujah menua Batang Mandai Idup enggau Batang Mandai Mati di menua Indonesia din. Pengawa kami ke bejalai ba bala mayuh tu tadi endang iya deka ngabas lalu meda pengamat tempat tauka menua ke suah bendar kena pansa ba cherita tuai bisi Kena sebut ba sampi, ba leka timang sida ke lemambang, leka ensera, leka kana iya ke didinga ari kelia munya. Nya alai ketu tu tadi menua dua bengkah nya tadi lalu ditujah bala kami udah ditengah bala kami sebuat. Depeda ditela kami nya enggau mata kami empu. Nya deh kebuah aku ke tak lesap sekumbang seminggu tu tadi. Ukai sengaja ninggalka cherita Empulu tu. Tang meh lebuh peluang ke bisi baka tu, aku nya enggai muai nya laban nemu diri engka nadai agi maya tauka Nadai mansa mua aku dudi hari ila orang nya bisi betesau bebai nemuai kin baru. Nyadi kenang ku pasal pengawa kami ke nujah menua dua bengkah nya tadi mandai idup enggau mandai mati nya sereta enggau menua bukai meh ke bisi endur kami ke limpang limpang enda lama. Deka dipadah ka aku ngagai kita Udah empulu kitai tu ngetu lalu ngentap kediri begulai enggau lansam. Nya, bedau ke kita puas ati diatu. Ya, nyelai lengka ke dulu ke pasal nyau laban aku nya deka majak nampung cherita empulu ba tusun ti ke 165 tu. Ba tusun 164, kita udah ninga ke nibung lansam enggau ubau baru udah ngintu pala iya ke ulih sida tiga iya lebuh sida iya ngalahka bala orang ke benung ngetau. Nama da pengawa sida tiga nya iya ke udah mujur ngalahka munsuh lalu bulih 11 igi pala pan nyau ditemu sida menua nya dia. Ukai sida ba rumah Neging aja, rumah bukai pan sama mega ampit ninga berita nya lalu bisi sekeda nya tadi sida iya enggau ngulu pengawa enchabuh uruk enchabuh arung baka sida rumah Jimbau nyadi rumah bukai nya baka rumah bar enggau uhh rumah surang. Gaga meh sida iya laban nyau bisi tiga iku bujang berani ke disadang sida iya ulih nyaga menua ari sebarang pengachau iya ke tau nyadi dudi hari. Ya, diatu kitai ngelengka ke sida tiga tu dulu neh. Kitai ngenang orang ba menua Emperan Nyaling. Iya ke betuaika Meribun. Lebuh sida tiga ti ngalah ka sida ke benung ngetau nya tadi. Dia sida ti ba dandang umai ari ili langkau munsuh ke dalah ke sida nya meda asap api iya ke makai langkau umai tisi pulau semak sida ke ngetau nya tadi. Sida ti ngetau tu bisi tiga pintu betuai ke ampan. Empan tu siku ari manok sabung beribun iya ke kering sereta berani bendar. Tubuh iya besai sereta paga. Au sehari nya sida tiga pintu nya ngetau mai empan. Meda asap nya nyadi endar dia da empan lalu mai dua iku kaban iya lalu ngelawa langkau umai ke angus nya tadi. Enda berasai mega sida tiga belanda sida lalu datai semak pulau ba langkau umai iya ke angus nya tadi. Datai dia sida tiga nadai meda mensia agi sida iya. Langkau sigi udah retung magang. Nyentuk ka tiang nya baka ke depapal dempa api. Bala sida ke nguji deka ngerara api nya mayuh retung dempa api maya nya. Semina sida ke betegaring jauh ari langkau nya iya ke agi meruan bedau tubuh tang pala sida iya sigi udah nadai agi. Nya baru ampan enggau bala iya nemu pengawa ke nunu langkau umai nya sapa orang nya lalu sapa orang ke nyerang sida ke ngetau nya endang sigi dikereja bala Iban ari sepiak tu. Tang enda nemu ari rumah ni ari menua ni nya ke agi ka ditentuka sida iya. Nama da tak semina baka pengam aja meh sida ampan tu tadi enggau kaban iya dua iku nya meda bangkai sida nya ke udah mati. Udah nya sida tiga lalu mulai kediri ngagai bala sida ke ngetau ba ili sungai din tadi. Nyu begau ga sida sebuat ninga utai ke ditusi sida ampan nya tadi. Udah nya ampan lalu mai sida mulai kediri. Enda ngapus ke hari ngetau ba umai iya. Sida sebuat pen lalu berumban pulai ke rumah ke udah nya. Au sereta sida datai da rumah dia empan lalu ngiga meribun. Nasit ga meribun nadai mindah ke bukai. Iya maya nya benung ngarut rajut iya deruai. Meda empan nyau ke gesah datai ngagai iya dia meribun tadi. Nyau enda tetanya ka empan tu agi laban empan nya tadi nyu meletup madah ka munsuh nya udah ngalah ka sida ti ngetau 11 iku ari ulu umai iya. Ninga berita nya dia meribun tak naka iya pemedis ati iya nya tadi. Iya sigi nemu pengawa nya sigi dikereja Iban ari sepiak Bukit Kelingkang tang enda nemu ari rumah sapa tauka ari sungai ni. Nya alai lemai nya deh udah sida serumah sampal sida iya nya datai magang ari sida ke ngetau dumai nya laban maya nya orang ke benung ngetau dia sida lalu dibai meribun tebaum. Iya lalu nanya sida, Sapa sida iya nemu nyagam dalam ati sida din? Ni bagi orang ke ngalahka sida lalu munuh 11 iku sida nya tadi? Tanya iya siku madah kediri enda nemu. Tanya siku baka nya ga madah kediri enda nemu magang. Dini deh sida akan nemu ukai sida bisi meda. Bah, ti begitu kati kitai bebalas deh. Pia ku meribun meletup nanya sida serumah. Kitai tu leto enda bebalas kitai tu laban mayuh amat bala kitai tu ulih sida iya. Baik ulih baik enda kitai mesti nyerang sida nya ngiga menua ngiga rumah sida iya. Pia deh ku meribun weh. Iya pedis endar ati laban sida ke mati ulih sida lansam. Nya tadi ipar iya enggau menyadi iya. Ari sida tujuh 11 nya tadi meh. Au, siku nya ipar iya, siku nya madi iya. Pegila aku ngasuh dih empan. Mai 45 iku kitai serumah nyidi bekau sida ke udah munuh bala kitai nya. Peda kini ketunga pejalai sida iya. Ti ulih giga datai ngagai rumah munsuh nya ngambi ke kitai nyamai nemu lalu nyerang sida iya udah tu. Pia ku Meribun bejaku enggau Empan. Tudah Empan madah kediri nyanggup deka nyidi bekau sida nibung Lansam enggau Ubau iya ke mulai kediri ngagai menua sida ke sepiak tu. Lebuh sida ke baum nya dia Empan lalu milih empat iku sida ke ditemu iya berani ulih begulai enggau iya ngereja pengawa nya. Aaa tumu pagi siti sida lima lalu besikap nyendia kediri deka nurun. Dah utai sedia magang di utun sida iya, sida pan lalu madah kediri mupuk ngagai Meribun. Iya ingat kita, kita lima. Kita enda tau pulai ngapa nama kita bedau nemu sapa ke munuh bala kitai nya. Iya ti kita tak pulai enda nemu dini alai menua munsuh nya. Kita lima sigi aku bunuh ila. Aku mesti ka nemu sapa orang ke munuh bala kitai nya. Pia ku meri buan wai. Nya memata iya nyu gilik-gilik ada pelut ke iya ba tengah ruai dia. Empan enggau bala iya sama enda munyi ninga jaku uhh meribun nya tadi. Udah nya sida lima perlu nurun. Pejalai sida iya terubah nya endang nuju langkau umai ke angus ke semak pulau nya tadi laban sida iya deka nyidi kini ke pemulai munsuh iya ke udah munuh sida serumah nya. Sereta sida datai ba langkau umai ke angus nya tadi dia sida lalu berengkah beperening ke jalai sida ke rari nya perening kiba perening kanan ke atas ke baruh meh nya tau ke puas-puas udah nya Baru sida iya tetemu ke bekau pengerari sida nibung. Peda sida iya bekau nya tadi tak niki ngagai bukit ari atas umai nya ba punjung umai din. Ba tuchung bukit nya tadi uhh iya nya bukit ke endur sida nibung tu berati ke menua dah lalu adai udah nya sida bemalam dia enda. Datai dia sida lalu tepeda ka dunyu ke digaga sida nibung alai sida iya ngenduh malam sida iya ke dibai Bungai Nuing ngetu ba bukit nya. Peda kenu teritik darah pala iya ke dipumpung sida tiga nya empat hari ke udah dah mayuh endar dipeda sida iya sebelah rau nya dia. Ba mua dunyu iya ke dipeda sida nya tadi. Udah nya sida lima lalu beratika pemindah tauka kuing orang ke naban kepala nya. Giga sida iya naka datai ba munggu siti aja teritik darah nya agi bisi temu. Udah nya lalu enda temu agi. Nemu kita nama kebuah enda temu agi. Dini ka temu sida iya agi laban sida tiga ke naban kepala nya endang enda bejalai da bai Bungai Bungai Nuing tu tadi. Kaki sida iya nyu asai ke begantung ari tanah deh. Nyu asai ke terebai sida nya tadi. Lama bala sida ampan tu bepeling bepelih-peling sebelah nya dia lalu nadai ga Sida iya bisi tepeda ke baka orang agi. Teritik darah pan nadai ga temu sida iya agi. Aaa meda baka nya dia empan lalu mai sida empat nya ngetu dulu. Iya lalu nanya ka penemu sida iya sekali ke sida majak ke mua tauka mulai kediri ke rumah. Iya ti kitai pulai lalu madah ka meribun kitai. Enda nemu kini tunga menua munsuh. Mati kitai dibunuh iya. Pia ku siku ari kaban ampan nya tadi. Bah, kati dah. Aku enda nemu ngiga penunga munsuh tu. Menua munsuh sepiak nyin nya mayuh amat, iya ga jauh penapat. Kitai enda nemu ni bagi iya ke deka dituju kitai. Pia ku Ampan bejaku enggau kaban iya empat iku nya tadi. Aaa diatu kitai ninggalka sida lima tu enda lama dulu kitai ngenang tudah Entebari. Nya agi ingat ke Entebari kita indai puyu deh iya ke udah diru aki manah ugan. Sekumbang iya ke udah diru manah ugan ke anak iya, dia pengidup seduai iya menyanak puyu nya tadi berasai nyamai pengidup seduai iya taja pan sida nadai tentu ngereja pengawa ke berat. Bumai baka baka orang pan sida iya nya tadi. Nadai, nadai beumai kenu ku jerita kekadang laban berau sida iya semampai bisi belama. Nemu kita nama kebuah? Laban nya endang sigi udah diberi manang seribu batu jedian kati ku enda nya alai utai nya enda nemu ambih bisi belama. Lawa pia ga asal deka nurun begiga sigi bisi lawa belama sida iya. Bubu ugan iya ke ba Sungai Tepus ne tadi endang te semampai bulih ikan belama nya. Kekadang nya lebih ikan nya tadi bisi dibagi ngagai orang bukai bagi ngagai sa ubau sa nibung meh nya. Au ikan ke ulih bubu iya ba Sungai Tepus ne tadi ku jerita. Pia ga maya sida ka indu nya tadi nurun mansai nubai sebelah sungai bulih ga sida iya utai ke giga sida iya baka undang meh nya enggau anak impun meh nya enggau ikan bukai. Enda kala enda bulih sida ke indu indu nya maya sida iya nurun begiga. Tang, taja pan semua utai ke diguna baka ke bisi memagang enda pedis ngiga lalu pendiau sida iya lantang. Tang deh tudah entebari tu tadi tak berupai tusah ati iya kekadang dep peda orang deh. Kekadang lebuh orang mai iya begulai bejalai ke tanah tauka begulai enggau sida ke sama indu ngereja pengawa di rumah nya tadi. Dia entebari tu nyau nadai da peda sida iya agi begulai enggau sida iya. Iya nya selalu betapuk tauka belalai di bilik din enggai pansut agi. Ya. Neh, nama kebuah entebari nya meh nya. Aku kena menemu kita pan nanya aku ga tang aku enda nemu madah laban utai nya bedau disidi kitai. Ya nadai ngachau ba tusun ti ke 166 nya ila kitai nguji nyidi nama kebuah ini kitai entebari tu dah. Tak nemu nyu berasai tusah ti iya nya. Taja pan pengidup iya sekumbang ke udah diru ugan ke anak iya nya tadi pia ga enggau anak iya ke benama Puyu nya chukup berasai nyamai. Laban utai nya bisi magang ari utai ke udah dikereja Manang Seribu kena semak pendiau enggau aki ugan tu tadi. Ok naka tu dulu kitai nangka tu kitai betemu debai aku nganti kitai ke begulai baru ba tusun ti ke 166. Ok mupuk dulu aku bye bye.